jaz mogel, jaz sploh ne vem. Ti si v bistvu prišel na žurko in boš plesal z nami. A res, zdaj bom pa v videospotu. Ohoj! To je režiser Jaka, on bo povedal, kaj delamo. Esta noche mi vida. Hola, hola noche, que este Ponce. Vamos, vamos, 1, 2, 3, amigos. Hola, hola noche, que este fantje. Za tequilo, taksi in adijo. Pazi fokus, veš, tako je. Hola, hola, opa! Res sem dober izrazil to svojo individualnost, režiser. A je tako? Odlično je bilo. Ne boste mi izrezali, ne? Del blukle v kamero. Obljubim, da želake ne bomo izrezali. Da sem se ful zmotila z njim, v bistvu sem naredila en kardio skupaj. Bailamos con los tambores. Več pa lahko slišite na radio1.si.